hi. Evametaṃ dhārayāmi. Ime kho pana āyasmanto dveniyatā dhammā udesā kaccāna. Ime kho pana āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā udesā āgacchanti. Tañcetanikā sukhavitattiṃ yatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vippalīna tena cittena matagāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthaggāhaṃ vā vaṇīgāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vippalīna tena cittena matagāmaṃ dullāhi vācāhi upaseyya yathāthaṃ yuvayūtihi methunūpasaññitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vippalīna tena cittena matagāmassa santike atthagāmaparicariyāya evaṃ bhāseyya etassaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kālidhammaṃ brahmacāriyaṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasaññitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ cāyasane vā cālasane vā anāvuso saṅghanikāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ cariyamānena assāmikaṃ asurisa saṅghamānikā kāretvā tāsāridaṃ brāhmaṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugata vidatthiyā tiriyaṃ satantarā bhikkhū abhinetvā vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetavā nārāmaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhavo tūsmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kareyya.